Olá mocinho, olá mocinho, olá mocinho, olá mocinho, N ta spera ma tudu algen sta dretu, otu algen sta na pas. N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Deus. N ta spera ma tudu algen ta ser kel ki el é. N ta spera ma tudu algen ta ser kel pesoa ki el é. Mocinho, na kel vida li, nos tudu nos é kapaz, mocinho. Nunka ku dexa ningen na kes mundu li, nos tudu nos é kapaz, basta nu kre. Pa ser kapaz. Mosinhu, modi sima es sta li, mosinhu, ningen, komu komu Tino Militina fla, pa tudu algen kridita na el mesmu. Bu ta bai, mosinhu. É sima nhos sta, tudu duenti ta midjora. Tudu duenti, ku atxa ma bu é ka kapaz. Nos tudu na mundu nos é kapaz. Nos tudu nos é kapaz. Basta bu dexa kel ki kel kusa negativu pa tras, bu é kapaz di tudu kusa. N ta fla munti algen, munti di nos. Nu ta vive vida di injuriamentu, un vida di mintira, un vida di palhasada. Nos tudu nos é ser umanu, mosi. Nos tudu nos é kapaz di di txiga la. Deus dja punu na mundu. Deus dja punu na mundu, mosi. Ka nu vive pa ningen, nu vive pa nos. N ta fla nos tudu ki sta li, mosi, nos tudu nos é ser umanu, mosi. Nos tudu nos é ser umanu, nos tudu nos é brabu. Ka ser brabu ku nada di ningen, no. Sai brabu ku ku bo mesmu. Sai brabu ku bo mesmu. Ka ka bu dexa ningen selebra bu bu vitória nau. Bu vitória ki ta selebra é bo. Ka bu dexa ningen atxa ma bo é ka kapás. Ningen atxa, nau, el ka ta konsigi. Bu ta bu ta konsigi sin. Ma bu ka ta konsigi. Basta bu pu fé, bu pu gara, bu pu mural na bu kabesa. Bu kridita na bo mesmu. Nhos ka sabe ma lixu na kontentor ki ta sta. Ka nhos dexa ningen intimidi nhos, ka nhos dexa ningen iludi nhos ku nada. Mas nos tudu no na mundu, nos tudu nu ta era, nos tudu nu ta fase eradu. Ma ka dexa, ka dexa ningen fla no, oh, no, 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 no. Abo ka ta konsigi, pamodi ki bo konsigi kel otu ka ta konsigi. Nau, abo ka kapas, pamodi ki bo ka kapas. Si oia lumi ku apu mo, Ki kemau kopu mas. Kontrola. Kontrola, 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 kontrola. Mos nos tudu na mundu, si nu pu kabesa pa bu ten un karu, bu ta ten. Si bu kabesa pa ten un kasa, bu ta ten. Si bu kabesa pa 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 bu pa bu ser felis, bu ta ser. Ma pelu nkuantu bu sa ta xinti medu, bu ta xinti medu. Boa noite, Nelson. Boa noite, Toron. Nos é di kel jetu. Bu ta intende? Ka nu atxa ningen pa fla, nau, na, bo ka ta konsigi. Bo ka ta konsigi modi? Pamodi ki bo konsigi, mi ka ta konsigi? Nos tudu nu ta konsigi. Nha amigu, undi bu sta? Friu, li sta friu, sta friu, sta friu. N sta li na djobe jogu li. Munti algen ta. Mosinhu, kusa ki é más tristi é mintira. Ten perna kurtu, ô sedu ô tardi ô ta pegadu. Ô sedu ô tardi ô ta pegadu, mosinhu. Ka bu fase nada pa ningen xinti felis, fase pa bo. Nos nu para. Fase pa bo, ka bu fase pa ningen. Si kre bu sta ku mudjer, ka bu fase nada pa mudjer xinti agradavel ki bo ka gosta. Fase kel ku ta xinti filis, ken ki sta dintu ku bo ta xinti dintu ku bo. Bo ta ntende? Nos tudu, nos tudu si nu luta pa ser filis bu ta ser. So ki nos kofé nu gosta di di kusa di algen. Nu gosta di da, ma nos é brabu na kosta di algen. Nau, mos, ta txega tenpu ku ten ki ta para. Ta txega tenpu ku ta fla, pora, mi nton nha vida é so kela. Mintira ten perna kurtu. I sima otu omi ta konta mintira, Nau, mi N ka ten mudjer. Mudjer ta fla, Mi N ka ten omi. Ô sedu tardi ta pegadu. I sima otu ladron ta fla, ta furta. Ô sedu tardi ta pegadu. I sima otu ta pui kornu. Ô sedu tardi ta pegadu. I sima otu ranja amanti pa fora. Ô sedu tardi ta pegadu. Verdadi é pa fla. E ka gosta, e ba txupa limon. Mi go, mi go. Mosinhu, 2023 tudu algen ten, nos tudu nu dexa kusa negativu pa tras. Nu dexa sufrimentu pa tras. Pamodi koka ku ta koka dentu sanita, bu ta vira ta poi agu, ma ku ta bai ku ta ben bu ta txela. Bu ta ntende? Tudu algen, mosinhu, monti nos nu gosta di vivi pa bazofaria. Nu gosta di vivi pa nu da ma nos é brabu. Nau, mosinhu, ka vivi ma nos é brabu, mosinhu. Nho ka sa ma vida é so un. Mosinhu, kusa mas sabi ki ten na mundu é pa sta ku algen ku gosta del. Nhos ka sabe kila? Kusa mas sabi ki ten na mundu, pa trabadja pa xinti sodadi. Kusa mas tristi ki ten na mundu é pa vive la undi ku ta txia kasa, ku ta pensa ku txia na infernu. Bu ka sabe kila ten? Kusa mas tristi ki ten na mundu é pa pamodi kabuverdianu gosta di vive na aparensia, gosta di vive pa fladu ma bo é brabu, pa fladu ma bo sta na un kasa grandi, pa fladu ma bo sta na pavilhon, pa fladu ma bo sta na vive pamodi mudjer tene karu, tene kasa, ten kili, kila. É la ki no ta koka merda nos moku. É la ki no ta koka na baldi. Bu ta ntende? É la ki no sa ta kai na merda. Mosinhu, fasi kel kusa ki bo bu gosta. Ko xinti medu di ningen pagau bu vela. Ko xinti medu pa algen fla si, Nau, abo ka ta konsigi fasi kela, abo ka ta konsigi kela. Nau! É sinplimenti un ser umanu ki ta mora sima bo. É un pekador. Bo ten ki ta fasi kel kusa ki bo bu gosta. Bu ten ki ta fasi kel kusa ki bo ta xinti felis. Ko fasi nada pa ningen pa bo agrada ningen. Si bo ka kre un kusa, ko fasi. Ma ko xinti medu di ningen ta pa ta intimidau. Nau, bo ka ta konsigi txiga la. Nau, bo ka nasi pa txiga la. El é ka Dios, ki ta sabe di kel-la é Dios. Ningen ka nase ku nada, mosi. Bo ta nase ku se. Bo ku bu obu ku ta nase ku el ki un munti ka ta sirbi. Nho ka sabe kel-la si ten. Verdadi pa fla, mi N ta fla nos tudu, mosi, ma ka nho skese ma dia 15, dia 15 di abril, nu tene festival na Lixonburgu. Ka nho skese ke dia di txuba ta txobe. Pa ben pa tudu konku la, ki kili kel-la ta ben. Bo N ta fla, mosi, nos tudu. Ami pa ki N ka ta fase, N ka ta fase, N ka ta, o ta agrada, o ta fase kusa pa agrada algen, pa algen xinti felis. Nau, mosi. Fase kel kusa ku ta xinti dretu. Si bu sta dintu ku un mudjer, bu sta dintu ku mudjer o sta dintu ku bu familia, si bu fase kel kusa ki é bon, kel kusa ki é puzitivu, tudu kel algen ki sta bu pé, tudu kel algen ta resebe tanbe. Pamodi tudu kusa ku fase amor, ku fase ku amor, ta da sertu. Ma tudu maldadi ku ta fase ta kaba ta txega na bo mas tardi. Pamodi nos kabuverdianu nu ten un kusa dintu nos, maltrata kunpanheru. Nos é ka, nos é ka es tipu di omi ki, ki nu ta, ki no, nu ten ki ta kridita na nos kabesa. Nu ten ki ta kridita na nos kabesa. É sima ta fladu, ta e flanu stragan ku nha algen. Senpri e ta stragaba. Pamodi si bu ten amor di un algen, si bu sta ku un algen ki nhos, bu gosta di kunpanheru, e ka, e ta kridita na bo, e ka ta kridita na kel ki ta fladu. Pamodi mi nha boka, gosta tudu algen ta kridita na redi sosial. Tudu algen, ten un monti algen ki é kapás di di abri redi sosial ku nomi di algen pa manda mensajen pa fla mi tal algen sobe pui na géra. Nho ka sa ki algen, nho ka sa, nho ka sa si kauverdianu é runhu. Nho ka ta obi monti algen na Instagram ta abri ista falsu ta koba kunpanheru. Nho ka sa si algen. Ningen é ka di ningen, ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, ningen ka nada mosinhu. Ka bu fasi nada pa bu agrada ningen. Fasi kel kusa ku ta xinti dretu mosinhu. Ka bu xinti medu ma bo é ka kapás, ka bu xinti medu ma bo ma bo é bu ta ser bandidu pa restu da vida. Bu ten ki ta kridita na bu kabésa. Nau, dja sta bon. Dja sta bon. Mosinhu, kusa más tristi ki ten na mundu é pa bu ka kridita na bo. Pa bu atxa ma bo, ma bo ka kapás di, di ten kel, kel, kel kontentor li. Ki si tudu kusa na kabésa. Tudu kusa na kabésa, mosinhu. Tudu kusa na kabésa. No, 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 ten munti kusa ku ten ki ta dexa pa tras. Si bu dexa pa tras, bu ta koka. Pa nos kauverdianu, nu gosta di kusa di algen. Nos kauverdianu, nu gosta di da pa bazofu. Nu gosta di mostra kusa ki é di nos. Nu gosta di konta mintira. Má mintira é un kusa ki ten perda kurtu, mosinhu. Bu ta furta un Deus ta pegadu, bu ta mata un dia, Deus ta kansa. Tudu Deus ta kansa. Deus ta kansa. Mas ka bu dexa ningen intimidau, mosinhu. Dja bu ben mundu dja. Si bu ka ti kati la di, la di fundu di infernu, dja bu ben ti bu txiga, dja bu sta li na kódi di ten dinheru, bo é kapás, bo é kapás. Ka bu dexa ningen intimidau ku nada, mosinhu. Bu ten ki ta, mosinhu. Sta munti algen, munti algen ki sta na rua, ka ten kosta, ka sta ta more, e ka bo, e ka bo ki, ki sta, bu ta ganha tudu mes. Nos tudu nos é grandi pa nu fasi kil ki nu kre. Ka bu fasi nada pa ningen, mosi. Si bu sta ku un algen, bu ka meste fasi pa el pa el agrada. Si bu fasi kusa bon pa bo, el mesmu el ta kebe. Mesmu, mesmu ta kebe. Ma nos kauverdianu nu gosta di da pa bazof, nu gosta di sta na kau ki si kre bu ka sta filis bu ta sta la. Pamodi? So pa fladu ma bu sta sabi, so pa fladu ma bu sta ta vivi. Mudjer te karu, te kasa, te mota, biskileta, ma undi ki amor sta? Nhos ka ta pensa na kela? Nhos ka ta pensa na kela? Nos kauverdianu nu gosta di vivi ke vida li, ma keli 50 pur sentu di kauverdianu ta vivi ke vida la. Ta vivi pa fladu ma bo e brabu. Ki nada é ka di bo. Ntende? Pamodi é ka tudu kusa ku ta tra dintu boka ki é verdadi. É ka ki tudu kusa, boka ta bai tudu kusa. Redi sosial, mi gosta di si N pode, N pode abri konta falsu na redi sosial, N ben txiga N kobau, mi N ta risibi tantu. Ma si bo wa rispondi, si bo bu rispondi, pamodi bo é mesmu sima kel algen. Ami N ten un monti, monti algen ki ta manda-m mensaji, ta ta ameasa-m, onti, onti pa onti, un monti abri ista falsu, é é kusa falsu. Ami N ka ten satisfason pa risponde-u, pamodi mi é ka lixu sima bo. Si bo wá resebe algen negativu, bu ta fika negativu, bu ta bai pa merda. É merda ku ta fika nel. Pamodi algen ka ta, algen ka ta, ka ta papia na vida di algen é, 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 é só. Algen ka ta, ka ta pô kornu é só. Algen ta pô kornu dos pesoa. Algen, pelu enkuantu, pelu enkuantu, tudu kusa ki algen txiga na bo, fla-u, bu wá ta pô na kabesa, bu ta fika senpri na merda. Ami N ten munti algen ki ta manda mensaji, otu ta amiasa, N ta djobe. N ka ta risponde-u, N ta pega-u, N ta blokia-u. N ka sta obrigadu di resebe bu merda. N ka sta obrigadu di kridita na kel ki diabu sta fla. Pamodi mi sima sta li, mi N pode abri nha, N pode abri un insta falsu, N bai N txiga, N koba kikiri, N koba Sandru, N sai nha nes, N pode finji ma mi é mudjer, N pode finji ma mi é omi, N fase munti palhaçada. Abo ki ta kridita bo é palhasu. Bu ta kridita na kel ki algen ta fla. Bu ta kridita, aku kridita na, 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 pamodi nos kabuverdianu mo si, nhos mudjeris, nhos ki sta li, nhos sabi ma ten un monti, gosi nin sin bu podi tene mudjer dentu kasa, bu tene otu mudjer pa fora, ka si? Ave bu ta sipara ku ku algen, algen podi ta fasiu vida negra. Si bo bu kre pas na bu vida, ka bu risponde mensaji, ka bu risponde. Bo ta a ku risponde ki ke kusa bu faitau, bu ta fika ta fasi so so toli toli toli. Ka bu risponde, pega bu blokia. A ku risponde bu ta afronta algin, bu ta kansa algin kabesa. Nau, ami ke palhasada la, N ka sta pa el. Pamodi kusa na mundu ki ka ta faita na mundu é omi ku mudjer, kusa ki ka ta faita na mundu é trabadju. Ma nos kauverdianu dja nu foka na maldadi, dja nu foka na kusa di algin, dja nu foka na porkaria. Na porkaria, nhos sabe kila ki nu ta foka. Pamodi nu gosta di kusa ki ta da gera, tudu algen gosta. Gosta di nsin ta rupi nun tudu algen ta ben mil algen gosta di nsin pa ben oia palhasada. Ma gosi N ta fla mosinhu ma 21 e la Purtugal pa na rabenta pa tudu konkuladera na aniversariu di Tranka Fulha, ningen ka ta, so N kumesa ta fla gosi di nsin es ta kanba tudu na infernu. Ami N ta fla nos tudu pa nu gosta di nos kabesa primeru mosinhu. Ka bu atxa ma pamodi dja ten un karu ma N ka ta ten nau. Ba pa merda. Tudu algen si kre ten karu. Bo bu pode ser bandidu. Bu ta manxe bu ta faz so merda. Mas si bu kre konsentra ku un mudjer bu ta konsentra sin. Bu ta larga, bu ta larga, ten un monti, ten algen mas bandidu ki ten, ki ta pariba sima paia dintu nha zona, é Arlindo Djoka. Aí, ale oxi, é ku si mudjer dintu kasa li sin, nem moska ka ta mata ninguém. Gosi é ku si mudjer, gosi é la ka seka tudu. Pamodi ki bo é ka kapas? Tudu algen é kapas, bo é kapas. Si bu sabi ma kel-la ma ta poi pa tras, bu ta larga. Ka bu dexa ningen fla-u, Nau, abo ka ta konsigi nada pamodi abo é si ku si, pamodi bo bo ka bo panha-m ku si, si ku si. Nonde ki sta amor, mosinhu, ten pas. Nhos ka sabe kel-la? É un kusa ki munti kauverdianu ka sabe. Si bu na si bu sta na sta ku un algen ki sta amor, ki sta karinhu, ki sta tudu, ten pas. Si bu sta ku algen ki ta kridita na tudu kel ki ta ben na redi sosial, kuidadu pamodi aves lumi ta kema-u rixu. Bu ka sabe? Si bu sta ku algen, tudu kusa ki el é fladu, el akridita. El akridita. Abo ata kontra ku diabu. Diabu, djobe, sima sta li, mosinhu, ami N pode, sima sta li, N ten nha, N ten nha amigu, dja sa ma el sta ku si mudjer, nu ta sta na, na ista nu ta papia, nu ta sta ku nu ta papia. Kusa N ta fase? N pode abri un ista falsu, N kumesa ta, N ta, N ta fla ma é otu mudjer ki el ta papia. Bu ta fase paranoia. Bu ta ben ta infronta algen pamodi é verdadi. Ki sa foda mosi. Abo ka ten nada ki ta satisfatu ningen. Abo ten ki ta bu ten ki fasi kusa ki bo bu gosta. U restu é u restu. Ka ka nhos ka nhos preokupa, ka nhos preokupa. So ki N ta fla un kusa, N ta fla nos tudu nos omi, nu kuidadu, nu toma atenson ku munti kusa. Nu toma kuidadu pamodi aves na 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 kume kusa di algen, na vivi na na kusa di algen, aves dia ki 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 kusa ki kumida ta sai di boka, dia ki bu ta perde. Bu ta, bu ta perde ke ta, nen dinheru di paga renda ku ta tene, bu sabe? Nhos toma grandi kuidadu, pamodi ami, ami N ten nha kabesa rixu sin, ma ami N sabe ma Deus ka ta dexa-m fronta, pamodi mi N ka ten korason di maldadi. Pur isu N ta fla nos tudu, tudu algen é ka igual. Mi sima N ta oia munti algen ta fase li, mi kila N ka ta fase. Munti algen ta abri sta falsu, ta koba kel otu, ta matata kel otu, ta koba di puta, di bandidu, di kel-li, kela. Ami N pode fase u mesmu ku bo. So ki mi N ka ta da xansi, pamodi N ta ignora-s. Si bo kada vez ki bo ta txomadu, algen ta abri ista falsu ta ba ta papia na vida di algen. Abo si bu kre papia ku algen di mi, ku abri nada falsu pa bo sta na konta mintira. Si algen kridita na kusa ki algen si kre fla un kusa ki e sabe ma e verdadi, nau, e ka ta abri nada falsu pa e papia ku bo. E ta e ta papia ku bo na tilifoni, ta fla nau, su ten prova, ma komu nos kabuverdianu nu gosta di di konta mintira, nu gosta di palhasada, pamodi ten munti palhasu ki ta kridita. Bo ta intende? Bo sima se gosi, ami N abri un insta falsu, N ta manda mudjer di kikiri mensaji, N ta N ta fla un munti kusa di bo ki é mintira so pa N sipara-u. Pamodi kauverdianu, pa sipara algen ka ta é é é é é nos kafé ki nu ta toma sedu palmanhan, é sigaru ki es ta fuma, é agu ki es ta bebe. Ago, imajina, ami sima sta li, ami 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 N sta li trankilu, algen abri kusa falsu, ben fla un munti kusa di kikiri kikiri fla ki mi N ka sabe si é verdadi. Pamodi dja N kustuma fase eradu, ka si? Ami N ten ki ta kridita na kel ki gen manda. Mosinhu, aves bu ka ta sabe, e, aves e bu grandi amigu ki aves ku ta manda so pa dja sabe ma bo e palhasu, ma bu ta ten munti mudjer ku ta sta ku el, ki frenti di algen e ta fase so palhasada, ta fase so palhasada kel kel-la pamodi ma el ki é brabu. Aves, aves sorti ta kaba, aves palhasada ta kaba, aves toldiza ta kaba. Pamodi sta un munti algen ki sta sima palhasu ku palhasa na redi sosial, ta so so uma paranoia. Ami N ta kre tudu algen pa nu pensa na nos. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, mosi. Akoia ka ta da kada algen. Nu tene boka pa nu papia sen grita, sen sen gera, sen mintira. Bo ta ntende? Ten un munti algen ki sta ta odja, ta ta afronta. Mosinhu, ami N ta resebe mensaji, mensaji di algen ta fla-m é di amiasu, é di isu, mas akilu. Mi ka ta interesa-m, N ka ta da-u pé, N ta ignora-u, N ka ta responde-u. N ta responde-u. Ami N ta fla, nos tudu ki sta na mundu, bu sta na mundu pa kuzê? Pa bu vive pa algen? Bu sabe pa kila kel ta kontise? Kila ta kontise di kel algen ki ta vive pa aparensia, di kel algen ki ta vive pa fla ma el é brabu. Pamodi munti algen gosta di kume koka di kel otu. Ma ta txeu un ténpu, é sima u ta sta u ta sta algen ta fla-u, Nau, abo nunka bu ta ser filís, abo nunka bu ta kapás di ten un kasa, bo nunka bu ta konsigi paga un renda. Pamodi? N lenbra ma Arlindo Djoka é é ómi ki ten fidju más txeu na nha zóna, é ómi ki ten mudjer más txeu na é ómi ki kume mudjer más txeu di nha zóna. Má oxi el sta konsentradu ku si mudjer. Pamodi ki bo é ka kapás? Pamodi ki bo é ka kapás di di konsentra di ten un família tanbê? E di ki sta prublema. Pamodi ser umanu senpri ta atxa mi nos, anos nu ta atxa senpri mi é nos ki podi. Mosinhu, anos é ka nada mosinhu. Si nu ka tene saúdi, anos é kuzê? Oxi bu podi deta ku manxi, u manxi ku furu pa riba. Simiteri. Simitério, mosinhu, é tristi pa un algen ta labanta kel otu ta lebe, é tristi pa un algen ka sabe kuse ki pasa pamodi sinplimenti el fladu un kusa bu ten ki ta kridita. Mosinhu, ami kel-la ki sa foda-s. Ma kel-la é bo nos mesmu, nos omi ku nos mudjer ki nu sta ku nos ki ta ki ta dexa kel palhasada la bai. La no ki ta oja kel palhasada bai. N ta fla nos tudu, nu vive pa nos. N fla nha 2023 di kon sta fla. Tudu ten ki ta muda, bu ten ki ta primeru, mosinhu, primeru na vida é bu kuse, é bu kabesa. Bu ka ten nada a ver ki vive pa algen, bu ka ten nada a ver di da pa bazofu ma bu kre ki bu ka kre, bu ten nada a ver mo po da mo ten ku ka ten, ka ten nada a ver po da ma bo é brabu ki bo ka brabu, ka ten nada a ver ku konta mintira, ah N ten kasa, N ten karu, N ten kusa. Mosinhu, aves otu nen vida ku saúdi ka ten dretu pa fika ta na palhasada, na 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 tolisa. Aves ten ora ki bu ta ten ki ta sufri pa pa bu pa da valor, pa pa toma juis. Ta ten ora ki bu ten ki ta baza lagua pa bu ser algen na vida. Ten ora ki ave bu ten ki ta da un soku pa bu toma juiz na kabesa. Bu ka sabe pamodi ten monti nos omi nu ka ten juiz na kabesa, nu ka ten burgonha, nu sta komu un palhasu. Nu sta komu un palhasu, nu sta sta un monti mintirozu, un monti iguista, un monti ignoranti, ku omi ku mudjer ku tudu, sta un monti lixu na mundu. Sta un monti mudjer si ka larga seka di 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 algen bu ta vivi sima ku dimoniu bu ta vivi so na fla fla so na linguada na vida kunpanheru nhos ka sta ma kila ten ten un monti mudjer ki na verdadi ta toma konta di maridu ta sta e e e e na papia ku algen na papia na papia so na vida kel otu nhos ka sta ma ten nhos ka sta ma ten ten omi tanbe ki ta pasa ta manda mensaji pa pa otu ta fika ta konta mintira nhos ka sta ma ten tanbe ten omi ku ta sai gosi di sin e ta fasi fotu e ta manda bu ka sta ma kila ten. Ma es ka ta konta a kes ta furta na, na, na loja. Es ka ta konta a kes ta puse mudjer konu, es ka ta fla. Es ka ta fla a kes kes ta kes ta fase kusa eradu, kila es ka ta fla. Ma basta bo fla un kusa, otru algen ta fla. Ami ta tudu algen pa kuida di si vida, pa se vida gen nen pas. Bu ta atxa algen, un algen ku mas di 20 Instagram, pa ke? Un algen ku mas di 10 konta na Facebook, pa ke? Pamodi? Abo é negativu, abo ta fase so kusa eradu. Abo Bo, bo bu gosta di magua algen, di, di matata algen, mosinhu. Mosinhu, pa mi un kusa. Djoli, é sima otu algen ta da algen ku faka, nhos, nhos, nhos intende? Sima oxi bu ta, djo ben, djo, djo, djo abri kusa falsu, djo ben, djo, djo bu tenta kaba ku nha vida, po kaban ku, sima, sima mos fla, me ta kaban ku nha fama. Mosinhu, fama ki ta da-u é Dios. É bu sorti, mosinhu. So ki kauverdianu ta pensa ma, ma kel, es ta pensa ma kel ki deu dama es ta toma. É la ki es sta nganadu. Mi N ta fla nos tudu, dja N pui na nha kabesa, vive pa bo. Ka bu vive pa bazofaria, ka bu vive pa fladu ma bo é brabu, ka bu vive pa bu mostra kusa di algen, ka bu vive pa bu da ma bo é di kel jetu. Dia 15, dia 15 nhos sta li ku mi, dia 15 é buru na txada. Ka nhu ka nu vive pa fla-nu ma bo é brabu. Ka bu vive ku ningen pamodi ter un kusa. Vive ku algen ku gosta del. Sta un monti di mudjer ku omi ki ta ten más di 3 mes ka ta oja kor di kaisinha, ta bai festa, amor é pa tudu tenpu. Nen bo é ka pa tudu tenpu. Ten monti algen ki ta manxe ta briga dintu kasa sima katxor ku gatu. Ta, ta, não, kel é nha maridu. Maridu ku se? Maridu é bo ki pari. Bo nha maridu. Nem, nem, nem obu ka ta dadu dentro kasa, bo kel é maridu. Nem otu, nem, nem otu ta txia kasa sima ku txia dentro di infernu. Tem um monti casal ki so txiga kasa, so txiga kasa, é sima la undi ku ta paga renda, la undi ku ta vive pa tene kabesa dikansadu, é la ku ta, kila ki é pesadelu. É sima ku djo, a ku ba buraka. É sima ku ba tra xapeu. Um monti algen ata vive kel vida la. Pamodi ki nos governu ta dexa kel-la kontise? Pamodi? Pa fla ma bo é brabu. Un monti algen, sta un monti mudjeris ki ta vive ku omi pamodi es ten kasa juntadu, pamodi dja vive monti tenpu, ka ta larga, ka ta pidi mata kunpanheru dentu kasa. Mosinhu, kel-la é ka vida, mosinhu. Kasa ku karu é un kusa ki nos ki ta kunpra, ma vida ku saúdi nu ka ta konsigi kunpra. Aves nu ta kaba ku perde vida ku saúdi, nu ta kaba di perde vida na kes palesada la, mosinhu. Nos nu ten ki ta xinta pa nu pensa. Nau, primeru nha kabesa. Bu ta oia mudjeris ta baza omi di ropa ku sapatu i ku dinheru ku tudu kusa, ai e ta fika sima ku tunbenben ta anda pa tras. Omi ta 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 ba festa, ta kume, ta bebe ku otu mudjer, ta rakatxa kadera, koitadu la na kasa ta bati ropa, ta fasi tudu kusa. Pamodi bo sta maradu, bo sta obrigadu seta tudu palhaçada di omi. Ka ki omi ba ku otu mudjer, bu ta fla, E fasen korda, es toma nha maridu. Abo ki fasi bu maridu korda. Jusel 20, 21, 21 é la Lisboa. Ka nhos skese ma dia 21 é la Portugal, é la Lisboa di Portugal, la na Odivelas, na kel aniversário di Tranka Fulha, N sta la ku nhos. Kel dia tanbe, N ten 5 minutu pa N da, pa N da rapazis di Portugal dos verdadi. Pamodi, mosinhu, ami é zangadu, ma ten pilingadu, ten ordenadu, ten mintirozu. Mosinhu, últimus ténpu li, N pasa mal ku algen di Instagram, di Instagram, ma é so kes algen ki é más bu amigu. Ku ta fala ku el. So ki mi N ka ten amigu. Ami N pui na nha kabesa, N ka ten nun amigu ki N ta dizabafa nha nha sufrimentu. N ka ten. Nha sufrimentu N ta dizabafa mi ku Dios. N ta N ta xinta N ta pui Nhor Deus, Nhu purdua-m. N ka ten amigu pa N konta nha sufrimentu. Pa N fla, N sta di géra ku mudjer, ô mudjer ta sota-m, ô N sta na kasa di mudjer. N ka ten nun amigu pa N konta kel-la. N ka ten. N ka ten. Nha pui na nha kabesa, nha sufrimentu, si N ta kontau nha dor, bu ka ta xinti. Uniku kusa ku ta xinti, bu ta pui más dor, bu ta konta, bu ta pui más dor si bu ta konta. Mosinhu, si no pui na kabesa, ku fasi nada pa ningen xinti agradadu. Gosi, ami N ka ten nun amigu. Si N fla ma nos é amigu, nos é amigu pa nu toma nos kopu, pa nu kume, pa nu bebe, si keli kila, más nada. Nen ami ka ten amigu, ami ka ten ningen pa mi konta nha, nha, nha problema, pa mi fla, ah, mudjer ta sotan dentu kasa, mudjer ta kore ku mi. Kuse ku ta rizolve isu? Nada ku ta rizolve. Pa é so fofoka. Últimus tempos na, na, na live na Instagram ku kantu amigos. Dja ben sai um na, na tudo ku amigo, ta ten, se nós é 10, ta ten 5 que é o demônio. Ta abri Insta falso, ta kobau, ta koba kel-li, ta koba kel-la, bu ta blokia, ta torna abri otu, ta koba kel-li. Mosinhu, kusa más triste ki ten na mundu é pode da un fakada. Ta xinti dor. Manhan fladu si, ta fladu da bu fiju un fakada. Bu ta fla bu ta mata pamodi da bu fiju fakada. Ma bo pamodi ki onti bu da algen ku faka? Nhos tenta intende kuse ki N ta fla nhos. Oxi bu sta so bu ta matratan, bu ta maxukan, sertu? Manhan bu fiju txia na bo ta txora me maxukadu, me matratadu. Bu ta fla bu ta mata. Pamodi bu ka ta lenbra, kore fita pa tras, pa bu lenbra di kel algen ku maxukaba tanbe. Pamodi Deus ka ta durmi, mosi. Deus ka ta durmi. Ka bu atxa ma bu ta fase mal, ma bu ta fase algen so mal, ma un dia ka ta volta pa bo nau. A ke ta volta pa bo, bu ta fla, é sima munti algen ka ta sabe di si mai. Ma so da topadu, oi nha mai, oi nha mai, oi nha mai, N ka ta bibu. Ma bu ka lembra ma ke mai ta meste ramedi di dor, di dor ku, ku bejis? Nho ka sabe ma ke mai ta meste kunpra atum pa kume? Nho ka ta sabe ma kes, ma ke mai ta meste dinheru pa kunpra karni pa kume? Nho ke mai ta meste? E tanbe, oh nho Des, mudjer dja kore ku mi di kasa, N ka ten dinheru, oh nho Des, di si mon djuda-m. Pa un tudu ku ta da mon na testa, ta rasta pa nhos pa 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 djudau, pa tudu da sertu na bu vida. Kela bu ka ta lembra? Nau. A ki u kre pa tudu da sertu na bu vida, tenta fasi ben na bu vida. Fasi kel ki é dretu na bu vida. Sempri bu ta kontribui ku ku dretu. Algin si dau ku agu, ku lumi, da-l ku agu, pamodi si bu da-l ku lumi, nhos ta kema nho mon, nhos ta baba pa tudu pa mar di kaieta. La undi ki nha moreba dja. É por isu ki N ta fla un kuza, últimus ténpu li N pasa mal ku algen na YouTube, N pasa mal ku algen na Instagram, N pasa mal ku atura otu otus mérda inda. Mosinhu, ta txiga ténpu ku ten ki ta da un stop, ô vai ô raxa. Bu ten ki ta toma juiz na kabésa. Nunka ka bu dexa ningen, ô ómi ô mudjer, ô lixu ô mérda, pa fla ma bo é ka kapás di konsigi di txiga la. Abo é kapaz sim, basta bu puxa na kabesa, basta bu tra kel maldadi ku ten na kabesa, basta bu tra kel vaidadi na kabesa, basta bu tra kel iluzon na kabesa, tudu ta da sertu. Ningen ka sta obrigadu fasi un kusa ku ka kre. Nu ka sta na kadia, nu ten tudu pa da sertu si nu kre. Pamodi Deus dja abri no kaminhu, mesmu nos ki ben Europa. Sta mu sim, sta munti algen ki sta ki pasa mal na kel fin di anu li ku Natal. Ten un monti ómi ki, ki troka se fidju ku bebida. Ten un monti ómi ki troka se fidju ku, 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 ku jogu. Ten un monti ómi ki tra pon di se fidju pa pô na bóka di otu algen. Sta un monti algen ki sta ta vive sô di palhasada, sô di tulisa. Ah, kes fase es mérda. Ai, di ki jetu? Ai, mi N ka ten sorti ku omi. Ai, ma si bu bai Facebook fásil bu insulta algen, bu koba otu mudjer mo ta mata, otu oba kili ku la. Mosinhus, a ki N sta ku omi, ki N sta ku omi ki ten otu mudjer, mudjer ka ten kulpa nau. Pamodi omi si bai, ninhun omi ka pudi kóre na piskos pa e kóre tras di mudjer nau. Nhos abri odju, nhos ta fika ta abri Facebook, ma pega bu omi, pega bu omi. Bu omi ta sai baza ou pa fora mo diabu na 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 txada, abo go ten sabi, ta abri Facebook faz ta manda mensagem pa mudjer, puta di merda. Ma puta ma el ki omi ta kore si tras. Nho disculpa. El é puta ma el ki omi ta ta largau riba kama ta bai ta dita ku ta ta dita ku omi ka son ki ten não. Mudjer tambe ka son. Au ta ah ta koba mudjer di puta e bo é kuse? Yo munta ti o fai ta more, kel otu ta fla no é puta. E bo é kuse? Puta mas bu maridu ata ta largau bo ke sério ta ba deta ku puta. Tem um monte de conversa que de mulher se nhos tem nhos ta pensa dentro nhos cabeça. Nhos ka ta fase. Imagina, monte ta tene, ka ta cuida direito, ta faz só palhaçada com merda, ah que a gente ta perde, ah vamos fazer o corda. Ah, mim ka tem sorte come. Ah, aquele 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 lá. Mas si bu faz só alguém maldade, aqui bu coca, nhos ta fica nhos ta pui culpa na casa corda, ta pui culpa na eh, na eh, eh, aquele aquele lá. Nhos para, nhos arrete, arrete é pa para. Arrete é pa para. Arrete é pa para. Um monte de mulheres sem mulher na tchada. Mori nda conselho. Tu tem homem dentro casa, bu ka ta tchupa homem bem tchupado, bu ka ta da homem bem dado. Bu ta fika só na vida di algen, bu ta fofoka na vida di algen, na vida ta konta di maridu, ta fika ta ah ki kusa ya bu ta perdi, ta ben ta fla ah N ta txoma, N ta manda-l, N ta abri Facebook falsu, ta koba di puta di nan presta. Ki bu omi larga sério dentu kasa ba dita ku puta. Nhos toma juiz mosinhu. Ah ki omi ba dita ku otu mudjer, mudjer ka ten kulpa, txia kasa bu baza omi riba fatal. Bu ta atxa ku mulher dentu kasa ta manxe papia ku omi sima sima buru na txada, da pa séria, da pa kili da kila, ah ki kusa ta txoma mulher di puta. Mulher ma el ta baxu di omi tudu é puta, verdadi pa fla. Ami nka ta koba nun omi di mufinu, pa si nkoba di si nkoba di di bandidu, pamodi nu kontra na bandidesa. É kuse ku ta papia ki ki mi nten txomau, ah bu é puta, bu sta ku puta. Ma ke puta ke ta koba sta doxi i maridu ki nen ka ta ligau dintu kasa. Nho ka sabi kila? É kila ki N ta fla, mina ka ba txera besu, bo ki manda mensaji. Ah, e ke ta flanu é puta. Puta ya toma maridu dintu kasa. Nhos para, areta é pa para. Ah, ta flanu, ah, ele é bandida, ele, ele é isso, mas aquilo. Mas é kila, mas é ki te pitada roxa ki ta toma maridu. Nhos para, areta é pa para. Mudjer ta txoma mudjer di puta, pa ke ku ta txoma di puta? E bo e kuse? Bo e kuse? Si dai pa rabenta, ben pa rabenta, pa tudu konguladeira, é verdadi pa fla. Buru na txada. Su ka podi, ka usa. Ta mudjer, ah, Nelson, mi, mos, ta e flanu, mos, N ka sabi kuse ki era nha maridu, dje ba kasa korda, nha so problema. Obrigadu. Dje ba kasa korda, dje da nha maridu, nha maridu sai di kasa, mas kel-la mi ki ta mata. El é un puta, el nan presta. El é doxi, el é sabi, el ta ngoda omi. Mudjer si bu kre omi ngoda di bo, para di fla fla, para di konta mintira, para di palhasada. Bo es ka ten omi. Para di obi ku boka di algen, bo es ka ten omi. Ah, kel algen txena bo ki fla nha maridu, bo ki dita ku maridu, bo ki sabi. Pega di bo ketu bu ngoda. Si bo ki sta ku maridu, yo sa mi é bandidu, yo sa mi ngoda di bo ketu, rabenta esa kade, ben rabentadu. Tudu ke kusa ki mudjer ta fala, ta fasi, fasi tanbe. Ta fla, ah, ta fla é bandidu, é kordera, el toma maridu, kila, kila. Não, kel algen é doxi, kel algen sta ta di omi ku zeka diabu, bu ta ta ngoda, por isu ki omi ta bai ka ta ben. Nho ka sabe kila ten. Ta txon, ta, ta, bu sta ku puta. Ma é puta ki, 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 ki ta txupa o maridu, bu tu ngola dele. Ta, ta, ta fika ta txoma kumpanheru di puta, sima omi ta fasi, ah, te, u ta, sima ten omi. Ami nta manxi nta fuma sukundidu, o nta manxi nta futa sukundidu, o nta manxi nta pu konu sukundidu, go nta ben nta ponta dedu na te flanu, mo ke molda é drogadu, el é bandidu, el é ta baza mudjer kornu, el é keli, el é kela. Aian, pamodi wa ta fasi sukundidu ka dadu konta? Pamodi ta fasi sukundidu ka dadu konta, ia di é el ki fasi klaru ki dadu konta. Kuidadu bo ke ta fasi sukundidu, pa kuza sukundidu, e aves u ta matadu. Nhos ka sabe kila dan? Nhos ka sabe ma kila é verdadi? Aves kuza sukundidu, aves ku ta pegadu ta matadu. Bu ta matadu, bu ta matadu. Pamodi nos tudu ki sta na mundu, nos tudu nos é libri pa nu fasi kuza ki nu kre, pa nu kuza ki nu kre. Ma é basta nu kridita na nos. Ten un monti kuza ki é bon di nu fasi, pero nkuantu bu ta kridita ku boka di algen, nunka bu ta ser filis. Tudu kusa ku fladu bu ta kridita. Nunka ser filis. Kridita na bo. Monti algen ta sta i bu ta sta dintu kasa gosta di sin. N ta manda mensaji pa mudjer di ta flanu, ah, o maridu é si ku si, si ku si, si ku si, si ku si ku si. A bo ki bo ki bo ki sta ku maridu, bo ki sabi kuse ku sta ku el. Bu ta junta ku algen, bu ta kridita na kusa ki algen flau. Pamodi kel algen dja kustuma fase kel kusa. Nau, mosinhu. Ka bu kridita na kel ki algen ta fla, pamodi ku nha boka N ta fla kusa ki N kre. Mi N pode abri un kalker Facebook falsu, un kalker Insta falsu, N kumesa ta manda mensaji, pamodi ten monti amigu ki ta sabe. Pamodi ten monti mudjer ki é papiadera, ki é linguaradu, ki ta papia, ta papia ku amigus kuse ki bo ta fase. Ke mesmu bu amigu ki ta papia, ke mesmu amigu ta abri Insta falsu, ta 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 kumesa ba fase me me mudjer ku ki mi sta ku el ke ta fase, ke ta fase kila ki é so mintira. So pe kaba ku bo pe mostrau ma bo mo ka nasi po ten maridu, bo nasi so po nganadu. Bu ka nu nasi so pa obi fladu fla, pa fika na palhasada, pa fika na palhasada. Pur isu N ta fla, ami ka ten ningen, N tene más di mensaji onti ku oxi, onti, un des, tudu algen ta fika ta fla, Nelson, ta abri sta fladu, ta manda mensaji. So N kumesa sanha, kumesa, i so kumesa, so N ta pega, N ta blokia, ta torna abri otu, ta torna ben, ta torna ta bai abri otu. So si, so si, N ta ignora nhos, nton mi N ka ten konta pa na nhos. Anhos ka, nhos ka ta paga-m, nhos ka ta paga-m fin di mes. Nhos ka ta paga-m fin di mes. Nhos ka ta, nhos é ka trabadju. Pamodi li nu ta vive na base di trabadju. Si bu ka trabadja, bu ka ta kume, bu ka ta vive. Ago, si tudu bes ku manda mensajen, N risponde-u, N troka boka ku bo, N ta fika más pior ki bo. N ta fika un lixu sima bo. Pamodi tudu kusa ki mi me fla-u, bu ka ta sabe. Aves algen ku ta sta dintu ku el tudu dia, kel ki ta papia mal di, ki ta, ki sabe di bo, ki ta papia di bo. Bo ten ki ta kridita. Pamodi gosi nos, nos mudjer ku omi, un monti di nos, tudu kusa ki nu ta pasa, tudu gera ki nu ten, nu ta konta. Tudu mudjer ki da opital ta konta amigu. E kel amigu ta konta kel amigu ki ta trau koka dintu kaira. Ta trau koka ta torna pu dintu boka di bo. Bu koka ta torna pu dintu boka. Ta trau koka. Ami ka ten ningen ki ta konta pa pa N ten amigu pa N xinta pa N kontau. Ah mos i onti i mudjer da un kaisa, onti i N sta di gera ku mudjer. N ka ten nin amigu di kila. Kila é so Dios ki N ta konta. Ki sa foda. Gosta di sin mas bu konta bu kusa mas bu ser infilis. Mas bu guarda pa bo. Mosinhu, amigu ten, bu ten amigu so pa nhos kume, pa nhos bebe, pa nhos kai na di grasa. Nhos ka ten amigu pa pegau na mon, pa da kazu. Gosi ni, tu ta, deu ten munti makaku beju li sin. Nos ten munti makaku beju. Bu ta pula pa da gosi txoma un amigu, un amigu pa pui dintu kasa, pa dau kazaiu un simana. Bu ka ten. Ma amigu pa nhos ba bebe, pa nhos ba putaria, ke go, ke go bu ten pa truka un kuladia. Ma mosinhu, ka nhos skese, nhos ba na nha kanal, Verdadi pa fla, nhos subskreve. Nhos subskreve. Mosinhu, ultimus tenpu li, N pasa mal ku kusa di meu. Nta torna fla, Ami ku nha kanal na YouTube, N ta fasi nha vídius sima sta li. Aki N ta sai di fasi vídius, N ta atxa nha vídius dja sta na fis. Ami N ta fasi nha vídius di meu. N ta fasi nha vídius sima N fasi li. N ta ba pui na nha kanal. N ten nha kanal, ki é verdadi pa fla. Antis di N tra vídiu, algen dja pui na, dja pui na YouTube. Dja pui nha vídiu na YouTube. Dja N ta kumenta fla, N tra nha vídiu, mi ten nha kanal. Mozinho, si bu kre rikisi, ka bu rikisi na pobri. Rikisi na riku. Ten un monti kantor famozu tra se vídiu pui. Nau. Bu kre ku sta mantene. N kumesa mostra-s ma nada di algen ka ta ka ta txiga-u. É sima monti omi ki sta ku mudjer pamodi kasa, pamodi kel-li di kel-la. Kel-la é ka nada nau, mosi. Kel-la ora ta straga bu mentalidadi. Sta ku algen ki bu gosta, ku ta xinti ben. Si kre nhos sta detadu na un kuartinhu, ma basta bu sta filis. Bu ta vive so na so di di pa fladu ma bo é brabu. Ta bo mostra ma ki bo nada bu ka ten, bo nen koka na kadera bu ka tene. E si makaku bia i ba ba ku nha kasa, N ta fla verdadi sin, N sta ta fla, N ta ta fla. Makaku bia ku mi Fransa, mostran karu, kasa mi ki kumpra, mi ki da mudjer karu, mi ki da ki. Nos é un monti mintirosu. Ma ke mintira li, nos tudu omi nu para ku ke mintira li. Nos é tudu no ta, ah, i ya, ke kasa li di meu, I ya N kunpra kes kasa li na na Ta kontau sima Juzé ki ta konta si ta konta di ta un si mintira Mi kunpra sapatu 14 mil eru Mi fasi mi fasi konpra 400 mil eru un dia Ma el mi ta mi ta da 120 kaderada Ma el kil mi ma si irmon ta anda baxu txon Ma si irmon ten mina di oru Sin sin Ma no para Ta mostran karu kasa i tudu kusa karu un mudjer ki dal kasa é di mi ri ki di mudjer Pasando un três dia, el fla, Ya, ka es é sô buru. Ya, Nelson, bu ka ta konsigi un kuartu la, un gaju krê ba pa Luxemburgu la, pamodi gaju ka sta fixi ku mudjer, mudjer sta ku prubléma, sta li na, N sta li na nha, na nha tiu li, nu ka ta fila. Da-m burgonha, N fla si, Abo kasa ku tudu kes kasa ku karu ki bu mostra-m la, nton é di kenha? Nos no para di konta mintira, nu larga mudjer, si su sta ku mudjer i ten si kasa, amor ka sta, larga la ku si kasa la i ba ser filis ku otu algen. Nton. N para di kume na di kume koka. Porra, nu ba trabadja tambi, nu trabadja nu nu kume. Tudu ben nu ta trabadja, rabenta ku bandidu ku bandida, a ki kazu la u ta fika ku na besta. Kela si ba konta mintira ma kasa di sel, karu di sel. N fla, pamo ka bende un karu nton bu pega kasa, su ka ten dinheru. Pamo ka ta bende un karu bu pega kasa. Nau mos, i mudjer ten, ki mudjer ki ten forsa ki karu mi ki kunpra pa mudjer toma. Mo ki mudjer ta toma nha kasa? E ke kusa di konta mintira? Mo si mintira ten pena na kurtu. No no para di konta mintira tambe no ser filis nos mesmu. Eh, bu ka ta oja rapaz di Merka tudu ta mura na se kasa e so e so e ta kume e sta bebe. No di Europa no no gosta di toma kusa di algen. 2023 tudu kusa ta muda, tudu tudu kusa ta muda. Ten munti kusa ku ten ki ta dexa pa tras pa ser filis, ten munti kusa ki bu ta konpu pa ser filis, ten ten munti kusa ki bu ten ki ta fasi pa bo, ka fasi pa nun pa nun diabu no. Fasi pa bo, fasi pa bo, su fasi tudu kusa ku fasi pa bo, tudu ta da sertu. Abo ten ki ta fasi kusa so pa pa algen pa fla bo é brabu. Omi ta mostra kasa ku karu, ami kusa ki N ta mostra é so bebida ki N ta mostra, ami N ka ta mostra nada pa mi, N ka ten kasa, N ka ten karu. N ka ten, N ka ta mostra ningen. Si algen fla-m, fla ma N tene kasa na Luxemburgu, é mintira, ma mi kasa N ka ten na Luxemburgu. Ami, mi fladu mi é 3 pur dia, é kel-la ki mi é. Verdadi pa fla, verdadi pa fla. Ma Deus ta djuda ki un dia ta ser di 3 pur dia, Deus ta toma burgonha na rostu. Sin, verdadi pa fla. Pamodi tu gosta di nsin, ken ki sai mas konta di sel. Ken ki sai mas konta di sel. Pamodi tudu algen é bazofu. Para di bazofaria bu ser filis bo mesmu. Mosinhu, N ka ta spera un amigu di meu li pa txiga, ka sa ta txiga. E pamodi tudu kusa ta muda, mosinhu. Ma N sabi ma mi nessa di ki jetu, mi é bandidu, ma N sabi ma mi é kapas. N sabi ma mi é kapas propi. N ten serteza ma mi nessa di ki jetu mi é kapas. Nho ta intende kuzê modi? Nho sabe ki ta kontra ku el gosta di nsin? Nha un grandi amigu ki traze marka di si txapéu pa mi fase, pa mi ganha dinheru. Bo ta intende? Ami, ami omi di pas. Oh! Ó, ta ben? El fla, mi sta li na parkinhu, na ladu kafé li, sin ki sta. Bo ta intende? Bo sen bu kre ser felis, gosta di bu kabesa. Si bu kre ser felis, gosta di bu kabesa. Bon genti, nhos fika dretu, nhos fika na pas. Mosinhu, nho ba na na nha kanal, nho subskreve, verdadi pa fla. La nhos ta oia tudu nha video, tudu nha video ta ba pa la. Makaku beju, na ten kontra ku makaku beju ou makaka beju tambi. Pensa na karu pretu. Aquele Pensa na carro preto. Se não deixar assim, assim também, eu também. Eu lá, lá riba também, né? Não também cabra, nem tá buscar um nisto, nem homem bravo. Está ali, eu acho.